tawata mi ɗiɗi ma kon. Anndu on fiancé ji ma monda yedde mbay si golo yataaki ɗum woni sikki. Ɓay ko ɗo taw ka. Kono neeɓata. Neeɓata. Eyi. Gooto anndaa ko ɗum Allah watta kadi. Mi yelaaki bone e ɗum goɗɗum. Sigi ko mi faalaa ko piiw gootu, ko hakkille men waɗa ka nder men. Hannde si tawi woni goonga ɓe Allah muuyi ko mi faalaa ko. Eyi, miɗo yiɗi ma. Si tawi woni Allah muuyaali, anndaa miɗo yiɗi ma. Si tawi woni ko ya waɗu hakkille, piiw gootu ko hakkille ma. E hoore ko fiyansaɗaa kon. E hoore ko miɗo ma ka yiɗu ma kon. Si tawi woni Allah muuyi, e yo ko mi faalaa ko yo waɗu, miɗo yiɗu ma. Si tawi woni Allah muuyaali, miɗo yiɗu ma. Hoore ɓernde laaɓunde ko, a faamude. Donc, anndi mi ƴettan exemple très frappant. Affaire dewgal, e gooto wata jombude ɓernde goɗɗo quoi. Woɓɓe, mariage mum no bona ñande fayda ɓe inni ko nde ñande dewgal men. Woɓɓe bona ñande ɓe inni ko ñande réception o watta. C'est que kaaji ɗin fof no arda. Itte sikke fiancé ma mo yalta ngal makko. Donc ɗum inta goɗɗo e affaire dewgal si woni yani kala mo yiɗi accueil mo quoi. Faami. A yoɓi on ti haala bonka ma ɗum. Diggo ɗum timmi haa ko mi wito ma lanka ma ɗo. Ko laaɓal la yiɗu ma. Faama la yiɗu ma. Ok. Laati laataaki miɗo yiɗu ma. Mi nani. Kono miɗo weltii sabu ko iwɗaa kon Konaakiri addu ma han Kooyaa ɗo. Ɗon kadi ko buy. Kono mi faala ya okkan tan seeɗa. Nokka ma tan seeɗa. Ella la, au fait. A yewta lan haala bonka, e waɗi ko yoɓɗen ɗo kon fof. Toujours gonga ɓe ara espoir on yeeso ton mi sikki. Mais mi weltori moƴƴa. Oh, problème ma. Faami. Donc, so tawi woni kadi seytaane waɗi nder ton ma, so tawi woni welaani ma. Seytaane watta ɗum. Je suis vraiment désolé, en fait. Non, non. Seytaane watta ɗum. Giggol waɗa e piiji ɗin fof, seytaane watta ɗum. Ko no woni, ko no woni. Ena tawata en. Nana to. Jam tun. Ɓandu no waɗi? Ii, ala. Wonɗaa ɗo? Alhamdulillah, nan. Ah. Oti ɗo ɓay fayda no doga tun no doga. Min mi saatike argol ga. Awa. Donc, hannde mi tawi yo mi ar. Min tintiɗen. Battane ko mi wi'i ɗon kon mi aray. Mi yaafoto non neeɓi de, kono ni on tigi fayda no doga tun. No doga. Wona ella. Awa. Ko minata ma. Naam. Ko ya ɓurtu hoolaade. Hooloɗaa Allaahu Lanɗo on. Mi hoolo. Moƴƴoɗaa e yimɓe ɓen. Hooloɗaa Alla ko gooto. Inchallah, ɗum ɗon mi waɗay. Min ko mi karmukoojo. Mi jeray de. Mi yii piiji e maa, piiji ɓus no e maa. Hawa. Kono non, a moƴƴike e an min, ka aade moƴƴuɗo. Kono non, a yaha e nder yontere artaa kadi, si Alla jaɓi. Abbee no mi lanndoo. Ko honɗum woni piiji ko yiɗon en? Ɓaa min haa hannde ma ndaaki miɗo yehi karamoko. E nder yontere yaw ara, a taway lan kadi, si Alla jaɓi. Inchallah. Ma, jooni. An, a ne'ike an ka paykun ne'ikun. A waɗani lan piiji buy. Kono non, piiji ko mi yi'i kon e maa, a yahay nder yontere arta. Si Allaahu Lanɗo on jaɓi. A nani? Mi nani. Awa. Haray ko ɗum. Awa. Wonduɗaa ko moƴƴanaa ma. Kono non mi wondi ko moƴƴanaa lan. Yaw, e nder yontere, artay, ara haa tawa lan kadi, si Alla jaɓi. Ah, mi nani. Jooni. Alla ala, mi nani. Jooni hewti. Awa, si Allahu lanɗo Awa, jaɓi. Albarka nani? Awa. O waɗa e doy. Waɗana o ko faalaa ko, inchallah. Suka ne'i ɗo. Non, ɓe yawa. Allô? Non, non, écoute-moi, bon, waddoyi. Mi naati ka nder salle nder ton, mi tawaali mo nder ton few. Parce que min adresse ko men ɗo ko salle ko wonno ɗon ko ɓen nan ko salle 5. Mais mi naati nder ton, mi tawaali mo quoi. Non, donc, non, la mari programme jemma e ndaara kon no ɗuma non so ɓe moppa. Parce que ma géré ka maɓɓe ɗa. Ok. C'est pas problème. No jooni tawtindira to jula yaade ɗon. Merci. Moi, c'est l'inspecteur Camara. J'espère que je ne me trompe pas. Ouais. Vous voulez que si je vous pose des questions, vous me répondez. Oui. D'accord. Premièrement, un, votre amitié, vous avez fait combien de temps? Neeɓi seeɗa. Neeɓi seeɗa. Deuxièmement, tu la connais bien? Seeɗa de. Tu la connais bien, je veux que tu me réponds. Min ni seeɗa. Na seeɗa. Ah, min mi anndaa ko mi faalɗaa haalde. Min ni seeɗa mi anndi mo. Wata nde miɗo anndi mo, hara mi anndiraa mo wano non. A fof. Troisièmement, question. Donc, si mi posi ma, mi faalaaka nande seeɗa. Est-ce que a nani ko haalde mo? Ina nande moƴƴa? Moƴƴi, wowlu ko waawɗaa ko mi nanay. Awa. Troisième question. Tu le connais bien ou quoi? Naane ngal anndi kila, min ni miɗo anndi mo. Ah. Iɗa anndi mo moƴƴa? Ko ɗum lanndiɗaa lan, min ni miɗo anndi mo. Non. Depuis quand vous êtes connus? Mi haalanii ma, min numa miɗo anndi mo. Sa lannditaade lan kadi, mi inni ma miɗo anndi mo, hari ko honno? Non. Mi posi ma question. On woyan ma téléphone, ka o mun woyan ma? Ene sa, min sera baara, mon woyan ma ne. On woyan ma ka? Ah. Donc, yara fekulu. Min lan anndi mo. Lan anndi non kadi kono no mi anndiri mo. A nani? Na ɗum humpaɗa? Min mi anndu on. Tawi himo iwde, mi anndaa wo ko Konaakiri. Min mi taw ñan on no tappa hino waali. Mi waata accude ɓiɗɗo goɗɗo banno Adama wawɗo wa min. Mi tawa on no tappa, min a mi accitay mo. Mi ƴetti mo, mi addi mo ko amen. Est-ce que an a waawi yiide goɗɗo mo waali, ƴetta mo, adda ko maɓɓe?